ta, lapen pini labangso media nangkelang anakorte neli kethe keding atum aphrangsi neli ahin pen kardom pajirlo. To tangte pini ilitum nanglitum aphan achopha, nangte nangkehang nangkok alamthe, nangte rat aphan kepachini nangkok alamthe abangke lahenlo. Pini nelitum dak neli abangke penang ladak ingdeng throksi dak Kamar Tisso Rong kepathu along klam along labangso APHLC ingdeng throksi kepaman ponji amei labangso reception committee neli president lo, lapu Rongpi Sangho ke general secretary lo, lapen lapu itum central committee spokesperson dolo, lapu Ronghi Sangho dolo, lapen ke lapu central committee youth Bey Sangho lapen kadokave kethe keding atum dolo. Lasi nelitum reception committee hoi pen kepachiniji abangke lahenlo. Pini ladak Kamar Tisso Rong pathu aklam along ingdeng throksi APHLC amahang kethek labangso ketalonji, matangte ameipi kepaman ponji abangke pini stage lapen kadokave donri lapen ke kadokave la field along karkok karphek pusitame ketangtang ason alo. Lasi kadokave Karbi Anglong West, East lapen Dima Hasao arat aphan ta choningri alamthe abangke lahenlo. La ingdeng throksi Arkoi achiklo tarik 21 labangso APHLC amahang kethek apharman ke nanglitum kadokave homosti lapen atok ano lapen havar kedo-an atum sitame labangso APHLC amahang kethek ketalon arni kevangpet pu pusi nelitum reception ahin pen choningri padikrimlo. Lapen ke pi pusi ilitum chetong nangkok ma pulo tangte APHLC ke isi regional political party lapen itum tribal jitu labangso kemang, halabangso kemang alamthe endam pensi ilitum pini APHLC asong ke hemprek longvek nangji, lapen ke ilitum kedotang labangso Sixth Schedule a-constitution ingtangvek nangji, labangso kemang pensi kadokave inglong aso do-an, lapen ke ladak Okhomia, lapen ke Adivasi, indigenous tribe do-an, lapen indigenous akhei do-an sitame ilitum eklaivet nangji, lapen ke ning isi pensi chesong nangji pusi labangso amei abangke ilitum ingdeng throksi angdeng abangke paman ponlo. Lasi labangso amei along kadokave kethe keding ilitum dhormo chipupepin pen komane komane kebihek the-o pu chipupepin ra ilitum labangso tarik 21 Arkoi achiklo kevangpetji aphansi neli ahin pen ke kadokave kethe keding riso ejang sarpi sarpo aphan choningri padikrim. Kardom. To ingdeng throksi APHLC kesom arni mate Foundation Day katalonji aphan jasemet pet reception committee atum patirpi pen dak kekim kerang pen anparta me dak karkok karphek kapangthir labangso asai pini rat asai klem nang pusi alangtum hangponlo lapen ilitum tame chek kepung tame kepadun lok thekji aphansi pini ke dak nangchetongdunlo lapen klem cherap pen penang nangdeng ke ketang asonsi theklonglo. Si Central Committee ahin pen kipuji alamthe ke lahelo, dak Reception Committee aphan ta choro pajirlo lapen pini dak keklem kedam along kacherap cheto abangphu pen abangpi do-an aphan tame choro pajirlo. Lapen jasemet pet rat aphan kachiningriji lahelo. Ahok ahak ha aklong arat pensi kapangtang asong chadi apotsi mo Foundation Day arni sitame ilitum ahoklo lake methang methang chirung cherek pensi laso arni ta vangpo, lasi kadokave sitame nangtum methang asonglo, methang akhei longri apharman kachesong asonglo pu matha pen kadokave ta chebor-irepji aphansi chiningrilo, lapen armu ongdung pen la 21 arni nangchetongdunji aphansi nelitum Central Committee ahin pen tame chiningri padikrimlo. Ephan ko-anlo ketang ke? Kekim kerang abang. Kekim kerang aphan ko-anlo pu abang ke kaningje pu, ningje peklarvetji pu an kesung krungji sitame non anujok kesom pu abang pangthailo, non abang ke la thak kapamatdun pu laso angdeng an avelo apotsi phan 70 ketang atlo pu ilitum pudet ta choklo, athe non pini kesom nangji anujok kevan nanglang pu ason ke non ke avelo. Athak kapabon nangji, mate kapamat nangji aphan an avelo. Lasi non amat abang ke ning kebiji athai ke thangta avelo pusi nelitum ahin pen kechecharlo pini ta ke abang pen. Te tangte sir, non malom lam kedo asai la Stephen la. Laso alam ti do sai pisi pu nanglitum. To, chethan alam nangleroklo pusi chethan det na. Hem isi along pine kasu harlung arki do lake lam kimi kali, lapen nahok ta do, nahok ta arjulo. Sitame halaso arki ko-an kethe ma, labang itum lang nangkokpo. Lasi netum ahin pen chiningriji lahelo, alangli Phangcho Sangho sitame kasu harlung isi kachardeng pen abang ke ning abang ke kipede asonte. Athema lapu-an alak lak armu kacheto along abang ke arki angden avepinji pu abang ke latum un-elo lake. Jok ta un-e lake, arnam atum ta un-e bon la-an abang ke. Lasi ining chepaningding nangpo lapen ilitum ephrang kimi ponji aphansi, laso arki kapave ponji aphansi matha ponbom nangpo. Lasi nelitum anta pusonlo, lasi non kevangjilang an arni an sitame lapuson ilitum asap asap alam pen abang ke keji aphan chiningrilo. Athema lake political party pulo tangte hala kaprek kaprek asong pen anparta ladak abang armu kacheto dak nang-ongmui lang, alak alak sita kachetoji pulo tangte lake asap asap lake dopo. Lasi anparta me la rat aphan chiningri abang lahelo, lahai hui arki angden pen abang ke kaphere kathiri abang kavedetji aphansi chiningrilo. He, lahai hui abang netum ta var pheji var chori pu alam kali, netum ta matha ponbomji, ko-an ma kapekeng ponthuji aphan ke matha ponthupo lake. Lahelo ke mati atovar abang ke. Kelele chot adim anta le pon nangpo, kengke chot adim anta pekeng pon nangpo, lahelo. Lasonsi netum athak dambompo, lahelo atovar ke. Te kedamtang arni Dorsing Ronghang MLA kaningje pon APHLC atum ke keparlin lok asai klem atum pu. So aputhak nangtum pisi pu. Okay, parlin komat ma labang ke menmen ta thakphit un. Athema APHLC asong ke dak Karbi Anglong chariri pinlang. Kedamtang ma lo chari ke Congress charilo, BJP charilo. Te BJP kachari ahut dak Karbi Anglong pu along ante Pawan Kumar pen Ajit Kumar Dey Bongali aphan ticket kipi chenglo pu Himanta Biswa Sarma ha Hamren along kehang artho pringet pringet dak Karbi Anglong aphurkimo along ke BJP atum helo Bongali aphan ticket kipi chenglo pu dak kehang asar lang dekang ke ante lake. Hala kaparlin kali mante. Pini APHLC atum parlin ma parlinle ma. Pini dak kipu abang ke inglong arat atum ansi thurlong chonangji lapen joklong chonangji lapen beha bepar klemlong chonangji, longle pherang long chonangji pu. Jongsi la parlin phak pu rat atum ningje non. Parlin phak pulo tangte pena pena dei pen keche aphan itum ticket pipo apar ke. Jongsi keche aphan pinangne pu jongsi ta kaparlin thulang pulo tangte. MLA Dorsing Ronghang ke hai rat athengno ningje tha. Keche aphan ticket pipe pu APHLC atum kaningje ke lake parlin pu ningje tha la. La ningjelo pulo tangte rat kopisi mathai ma la chechinipo. Lahelo la thihek pen thai ke lahelo. Lapen development asai klem along sitame latum abang ke khamkhe, nang khamkhe dunlok pusi nanglitum aphan. Netum khamkhe khe. Alanglitum kachingthur asai klemji pulo klem non. Sitame APHLC pen kipudun abang ke ansose pangjang non. Alanglitum alam chak ateng pen klem non. Non longle patta ronji pulo ronvek nangpo lake. Ronvek nangpo. Sita laso keron ahut ta nangli duk thomkep sita nangli jongsi BJP party kali pulo tangte longle patta nangpi-ekthe. Lake kachingthur asai lo mante. Nangli keduk longle phar krehini lutchok sita nangli jongsi BJP party kali pulo tangte Orunodoi nangpi-ekthe. La kachingthur asai lo ma. Lunsing Teron kehai asonson BJP party kali pulo tangte netum ke voreng abasai sakori pi-ekthe pu. Lake ante development lo ma. Nelitum kipu abang ke keduk thomkep amonit lo pulo tangte lake jok a-party, jok aphan le kroi sita laphan ke pinangpo. Hala keduk ke party pen kacharap avedet ke, ahem an cholongle pulo tangte laphan ke ration card pinangpo, pi pulo pipedet ke. Pini dak Guwahati diak tha, Diphu Medical College along si kechelang langnoi. Komatne komatne ke ahem jok ta voreng abasai ave sita laphan ration card pipe, pi pulo APHLC apot. Anke keso chelanglo pulo tangte Ayushman card avepo, latum keso a-bill chipiji aphan tangka chipi aphan pilo, ahem hidi longle lapen chelong chenong chejorsi latum chipi nai. Lake chingthur lo ma. Nelitum longle patta ronri pu, itum ne pupe ke ante. Keduk aphan longle patta piri pu netum pupe, pi pachetang non. Ta party pen phlakri. Lasi netum pudun. Lasi nelitum ke kachingthur aphan netum khangkhe. Lapen ha Biswanath Chariali along Karbi Student Hostel kekim. Lata nang-ekoi abang ke kachingthur amo keklem along atheksak pu mati di. Kim non. Ingdeng thom kali ingdeng pho kim non hadak. Ihum kali hum thom kim non hadak. Sita kuti isi ra lakh thomkep adim along abang ke la aban hem along ingdeng si pardon un lok ma jut, kuti isi tangka jut-etlo pu ke lake. Kroikre dak pon nelitum ta. Ha ta ha aban ahem thulang. ningkan 10 aphrang kekimtang ahem alongsi badunlok ingdeng isi, lasi kachingthur asai pu. La nelitum kroikthe. Ko-an ma tangka panong la kim pemenot. Hala helo nelitum ahin pen puji ke. Tangte kijutsi karjulo sir. Ante la nanglitum sitame kachesongdun do la koila aphuthak. Koila aphuthak kopisi pupon? Koila aphuthak abang ke nelitum ahin pen ipuji ke lahelo. Lake sorkar pen bang aron pinchongtang dolo. Aron ateng pensi phur nangpo. Lapen la koila ke lake chingjokjelo ke mati. Lasi itum aphan kenangsot angdeng ansi lake phur nangpo. Lason athaksi Arlong Sangti punon ilitum, Sangti kiphur pu abang ta langroi langjeng nahok hechit. Arlong ta nangpo ke, akenangsot do ke ilitum hem kekim kadokave ta akenangsot do. Lasi akenangsot an abang ilitum phur nangpo, lapen en nangpo. Sitame akele abang chokchelo. An kecho ason amamrang kelong abang lake siksak pu okran heno pu lasi. Sangti Arlong koila sitame akenangsot an itum en nangpo lapen abat abang ke enedet nangpo. Lake dak kesong party dhorom alam ke lake vangvelo. Lasi nelitum ahin pen ta aron pinchong nangpo, akenangsot an itum phur nangpo, laso atengsi dam nangpo, lapen abat an abang ke lake ilitum khang nangpo, kachari chalon atum tame. Lasi itum ahin pen puji. Ta, terus lo. Non labangso press meet along neli ahin pen kami yang tung lalo. Non tarik 21, labangso chiklo lo. 7 APHLC Foundation Day, ingdeng 7 labangso APHLC Foundation Day katalon along Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan chunri yang tung lalo. Nanglitum jat asai le do seta halaso arni abang ke nangchetongdun vekji aphansi nangtum aphan chunri ponlo, nangtum channel hoi pen. Athema APHLC a-party karjap lake inglong akhei aphansi karjap. APHLC a-party karjap lake itum Hemprek apharmansi karjap. Lasi komat abangphusi Hemprek nangvekji pu aning arlo pen kematha atum an ke labangso Foundation Day along nangchetongdun vekji aphansi nelitum ahin pen chunri ponlo. Athema ilitum jongsi ning isivet ave, ilitum jongsi iklaivet ave pulo tangte itum akemang a-demand itum pele un-edetji. Jat punon itum Hemprek longvek nangji, jat punon itum Sixth Schedule arong ateng pen kengkam chejorsi itum keche kebe aphan itum adin along pen alangtum aphan voter list abang amen thanvek nangji. Athe halabangso a-spirit abang ke Karbi Anglong arat abangphutin ta aning along pen chepahelo nangne. Pini arni Karbi Anglong arat aning kethe ta lahelo. Itum adet longri keche kebe atum nangcheraidetlo. Lasi latum aphan dak pen kapedamji aphan ke itum ron mai kechethur pen ke un-e. Lasi aron ateng pen kengkam chejorsi, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chejorsi, council along keche kebe atum aphan voter list pen amen ingthanvek nangji pu alam pensi APHLC arni pini arni an kengkam chejor vangbom lapen Hemprek pelongvek nangji. Halaso kemang mesi itum vangbom. Lasi Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat lapen ke ilitum along nangchelangdun non Adivasi akhei atum tame do lapen ke Assamese Khilonjia atum tame do. Alanglitum an aphan chunrilo nelitum nangtum hel channel hoi pen kadokave itum inglong arat akachesong along alanglitum tame kevangji lapen inglong arat do-an itum party dhorom chipupe pin pen thang ningso ninghi ave pin pen halabangso arni nangchetongdun vekji aphansi Karbi Anglong arat aphan nelitum ahin pen chunri pon pedik krim lanchot. Ko-an armu chetong pon sir? Nelitum non kelang ateng lapu homosti tin along pen itum birta kechelong ateng pulo akejum nai ta 50,000 ke pardeji puson itum arjulonglo lapen mane maximum si itum kipulo. Lasi halaso arni ko-an arat chetongji ma pu abang ke non exactly abang nelitum puthe sitame itum lapu birta keche-en ateng pen te maximum itum 50,000 armu kechetongji pusi itum birta chelong. Lalu.